Hemos venido desde Nigrán para hacerle un regalo homenaje a nuestra querida amiga Tatiana. El regalo homenaje es una lectura de poemas, así que os pedimos un poquito de silencio, no hagáis como el micrófono, por favor. Tatiana escribió lo siguiente. Revélate, de Tatiana Badiola. Revélate no es solo una palabra, es un grito de vida, de lucha y de esperanza. Significa romper el silencio, visibilizar lo invisible y dar voz a quienes la ELA intenta callar. Revélate es transformar el dolor en acción, es despertar conciencias, exigir derechos, derribar barreras y gritar que las personas con ELA merecen vivir con dignidad, cuidados, apoyo y amor. Es también una invitación a que tú, que estás oyendo esto, te sumes, a que te rebeles contra la indiferencia, a que compartas, apoyes, preguntes, te involucres. Porque revélate, somos todas las personas que no miramos hacia otro lado. Porque la ELA no espera y necesitamos que el mundo despierte. Revélate, haz ruido, no te calles. La ELA no es invisible, la están ignorando. Revélate es plantarse, es decir, basta ya. Basta de abandonos, basta de burocracia, basta de no mirar. Revélate por quienes pueden hablar, por quienes merecen vivir con dignidad, cuidados y derechos. Escucha bien, si no te toca hoy, podría tocarte mañana. Revélate. ¡Ahora! Un poema que se titula En paz, de Amado Nervo. Muy cerca de mi ocaso, yo te bendigo, vida, porque nunca me diste ni esperanza fallida, ni trabajo sin gusto, ni pena. Porque veo el final de mi rudo camino, que yo fui el arquitecto de mi propio destino. Que si extrajese las mieles o la hiel de las cosas, fue porque en ellas puse hiel o mieles sabrosas. Cuando planté rosales, coseché siempre rosas. Hierro, a mis lozanías va a seguir el invierno, mas tú no me dijiste que mayo fuese eterno. Hallé sin duda largas las noches de mis penas, mas no me prometiste tan solo noches buenas. Y en cambio tuve algunas santamente serenas. Amé, fui amada, el sol acarició mi faz. Vida, nada me debes. Vida, estamos en paz. Tienen miedo de subir y miedo de bajar. Tienen miedo de la noche y miedo del azul. Tienen miedo de escupir y miedo de aguantar. Miedo, que da miedo del miedo que da. El miedo es una sombra que el temor nos quiere. El miedo es una trampa que atrapó al amor. El miedo es la palanca que apagó la vida. El miedo es una grieta que agrandó el dolor. Tienen miedo a la gente y de la soledad. Tienen miedo a la vida y miedo a morir. Tienen miedo a quedarse, miedo de vivir. Miedo. Que da miedo del miedo que da. Tienen miedo de levantarse y miedo de caer. Tienen miedo de esperar y miedo de partir. Tienen miedo de correr, miedo de caer. Miedo. Que da miedo del miedo que da.
El miedo es una línea que separa el mundo. El miedo es una casa donde nadie va. El miedo es como un lazo que se aprieta en mí. El miedo es una fuerza que me impide andar. Tiene miedo de reír y miedo de llorar. Tiene miedo de encontrarse y miedo de no ser. Tiene miedo de decir y miedo de escuchar. Miedo. Que da miedo del miedo que da. Tienen miedo de parar y miedo de avanzar. Tienen miedo de atar y miedo de romper. Tienen miedo de exigir y miedo de soltar. Miedo, que da miedo del miedo que da. El miedo es una raya que separa. El miedo es una casa donde nadie va. El miedo es como un lazo que se aprieta en nudo. El miedo es una fuerza que me impide andar. Miedo a mirar el fondo. Miedo a doblar la esquina. Miedo a quedarse a oscuras, de quedarse en blanco, a cruzar la línea. Miedo a encontrarse solo, de perder el control, la postura y la orientación. Miedo a pedir ayuda. Miedo a vagar sin rumbo. Miedo estampado en la cara o escondido en el sótano. Miedo circulando en las velas o en rumbo de colisión. ¿El miedo es de Dios o del diablo? ¿Es orden o es confusión? El miedo es temible, el miedo domina, el miedo es la medida de la indecisión. Miedo, A hacer la vista gorda. miedo, A enfrentarse a las cosas, miedo, Callarse. Miedo a escuchar. miedo, a ser pisoteado, miedo a caerse, miedo, A fingir, miedo a engañar. miedo, a arrepentirse, miedo, A dejar cosas sin hacer. miedo, A amargarse por lo que no se ha hecho. miedo, a perder el turno. miedo. Que da miedo del miedo que da. Miedo, que da miedo del miedo que da. Miedo.